Asyik dah kepala. Hello mayam kamai taunarige nungaramgani na khanjai do aishu nungairi do Suboy and Devika gi channel na mayam bo khoramjari do mayam huji akhoi se puja gi last numita kori ni Durga puja gi last numita do mi happy le do yengu akhoi dormonogor gi Durga puja kumbai gi ni do yengasi pandal sing se do asigai pandal se phajadi phajabani aba do yengu do phajadara asigai pandal se phajabana idi kyam phase tao yengu se manung changna manung da changna se manung gi jo khap na yeng jo ke mayam da kamai ta ba do yeng se do manung gi ni se lai she manung da su lai gi mafam da su mi mayam ti manungdashu mina kirik kirik inli asi puja matam sigadi asi puja pandabdugi mathaki decoration ni phajai mayam mathaki decoration so moi white and red yellow combinations to wasi yamna phajare mi dum dilli mi jingse krai krai dui thoroi mokhang de puja numit chedi mi kutin mani puja numit ki se de last ka oire duga am ka na mi se tilli puja siga do yengminare ye phajai mi singsu tilli do je akhoi puja gi manung man pandap manung degi thore mapan romda thore e chale do da mapanda thore e mapanda sune mina de di mapanda moi isei kumai su isei singsu taunari aba isei singsu saknari mi program tauri jom isei sakna khona do mapangi ni sisi mapangi mi kutin ni sise ado mayam asi pandal se kamai tauri si pandal gi damakta mayam please like amamam tawiramo si pandal gi damakta do mayam si pandal yeng lore da to makhai da khoi amo hujik chatle atopa gi pandal ama yengba do asina mo atopa pandal amani do yengasi mayam segi pandal sisu segi pandal na kari kamai decorate tawba do yengminarasi pandal se yam phajai si se asigai shushu pandal sisu mi so tille sigai she do sigai she lai si yam phajai mi singna photo kapa khotpa daunari Mishingna photo kapa khotpa daunari Zadara decorate singse mi singsu puja yengbege na mi singsu changnarai asi pandal gi manakta mi mayam ni changai singse moi shu yengbege changai ni do mayam ai ngasigi video se shwaida sum loisanjarage do mayam please aigi video se like share tauba kaubiganu and anoba yengba kangu sing subscribe tauba kaubiganu mayam gi video so yengba ngamjade mayam please waro binu ai se sangjadana tawini adoidi aishu isana su video se toina su thangatpa ngamde duna mayam waro binu do mayam please aigi channel se support obiu support obe kaubiganu mayam gi so support aujari aina so the like share comment oba kaubiganu please like tawbashu kaubiganu do ai video se swaida sum loisanjaroige ngasigi hoibadu do matangi video da sum akoi phangnarasi akoi masen so